Tere tulemast minu koju. Mul on rõõm teid siin vastu võtta. Ja nagu te näete, siis ma olen ka oma raamatu soovituseks suurepäraselt valmistunud. Siin samas minu selja taga näete. Siin on osa minu raamatutest, kus juures need on teatriraamatud. Need on näidendid isegi täpsemalt. Seal on Brechti, seal on Ibsenit, seal on Molière'i, seal on isegi Koidulat. Aga tegelikult see ei ole kõik, mis minu kodus on raamatute osas. Mul on natuke suurem raamaturiiul ka, kus on igat sorti kirjandust, aga sinna ma ei saa teid viia. Aga kuna ma olen väga erilises olukorras, et me kõik oleme ju eriolukorras ja mina olen juba aasta algusest erilises olukorras. Ma olen oma tänaseks aasta ja 8 kuuse tütrega kodus vanemapuhkusel. Siis see kokku teebki väga erilise olukorra ja selle väga erilise olukorra jooksul olen ma saanud palju oma raamatu riiuliga ja seal olemasolevate raamatutega tutvuda. Ma panin ise nad sinna riiulisse suuresti, aga ega ma nendega tutvuda sellel hetkel ei jõudnud, aga nüüd, kus on natuke rahulikum aeg, nüüd ma olen saanud selle raamatu riiuliga ka lähemalt tuttavaks. Aga üks raamat, mis tegelikult oli mulle tuttav juba enne kui see sinna raamatu riiulisse sai, sellepärast, et see on mulle väga hingelähedane, südamelähedane raamat, leidis seal raamaturiiulis ka oma koha lasteraamatute keskel, aga ma tean täpselt, kus see on ja nüüd ma võtsin selle välja, et seda kõigile soojalt soovitada. Prantsuse kirjanik Maurice Druon on kirjutanud sellise raamatu nagu Tistou, roheliste sõrmedega poiss. Niisiis, Tistou on roheliste sõrmedega poiss, tal on imeline võime muuta ümbritsev rohelisemaks, helgemaks, ilusamaks. See raamat sobib suurepäraselt praegusesse aega. Aga ma arvan, et ta sobib suurepäraselt igasse aega, sest natukene rohelisemaks on alati võimalik ümbritsevat muuta. Ja selle rohelisuse all ma mõtlen mitte ainult keskkonnateemasid, vaid helgemat, ilusamat, värvilisemat, meeldivamat homset. Ja kui nüüd pöörduda ka korraks käimasoleva olukorra klišeede juurde, siis kõigil meil on võimalik ju olla see sama Tistou püsides kodus. Selleks ei pea olema eraldi rohelisi sõrmi. Selleks tuleb lihtsalt olla kodus ja käituda vastutustundlikult, et homne oleks rohelisem, helgem ja ilusam. Ja miks mitte kodus olles võtta ette just see sama raamat, mis pakub rõõmu, aga samas ka tõsisemat mõtteainet nii lastele kui suurtele.